Siapa di sini yang sering ngalamin batuk dan juga sakit tenggorokan sampai ganggu aktivitas? Nah, Herbapil bisa dijadikan solusi untuk meredakan gejala tersebut. Tapi sebelum mengkonsumsi Herbapil, yuk dengar dulu penjelasan aku, Papa Teh Karawi. Herbapil adalah madu herbal yang terbuat dari bahan-bahan alami yang memiliki manfaat meredakan batuk, sakit tenggorokan, disertai pilek dan demam. Mengandung 100% herbal dan juga sudah bepom. Pastikan minum Herbapil sesuai dengan dosis yang dianjurkan. Herbapil aman untuk orang dewasa dan juga anak-anak di usia 2 tahun. Tapi jika memiliki alergi, sebaiknya konsultasikan dulu dengan dokter sebelum mengkonsumsi obat ini ya.